United People Revolutionary Front angbong kachitengkheng ajok inut apran kedam. Langpher MC constituency Barelong LP School right lapen left wing havar pini arni anta parivartan dun thekthelang. Dillai check gate along ganja pen inut abangphu police arideng kachingnang. Koilamati pen Chutiania adak BBDC atovar akungkung aram kepangthai. Jakhong niphai 11 adap kethe-ang Prinphili apor malom Dillai Police Station keparlo ponsi Dillai anglong Dilangnam along United People Revolution Front, UPRF atum angbong kachitonte pen ajok alanglitum angbong chitengkheng dutlo. So kachitengkheng ahut United People Liberation Front, UPRF Chief Command C-in-C aphan heli amu rokoklo. United People Liberation Front a-command aphan heli amu kero pen ajok alanglitum pen se kelangji aphan Bokajan se kelang hem an nangpalelo. Puvoiphit sitame Bokajan se nangkelang hem an kele an abangke alangli achethe avedetlo. Apran kedamji abangphu UPRF C-in-C Mangin Kothu pusi pangthekpon. Laso aphuthak police atum pen cheparideng ponsi kethitang arpum postmortem aphan Diphu Medical College an vanlo. Non amat ke alanglitum angbong kopi pusi kachitonte ma laso aphuthak non amat ke klardak alam longdundelang. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 7 kep nangplengtanglo. Sorkar atum pen sitame dambom vangbomlo lapen raji ta nangchelarbomlo. Bonsitame penang an Karbi havar pini arni sitame kachingthurdun amelang kelele tovar kelele anta dobomlang. Lasonsi lakha 11 Langpher MAC constituency parlopon Volongkom Aji pen kahelo kilometer 15 an dolang Barelong LP School right wing lapen left wing laso havar pangrumpet pen Rongsirkep arong an do. Laso havar pini an sitame mesen tovar ave, kejunlang mesen ave, me rihing kave pen ajok laso havar penang an keduk pen alanglitum chechakpon nanglo. Lapu anat alanglitum langbung langphet si alanglitum pini an sitame alanglitum junbom nanglang. Lapu anat mesen school kavedet ajok laso havar osomar atum akai kenahok bin asonsi mandetlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC Ramsing Timung atum pen laso havar atum aphan kanghon kangjinso pen prapjin pen kachingthur asai kedengponji aphansi laso havar arat atum pen choningripon. কওকচোন, গাঁওখনৰ নাম। এইখিনি মানে আমাৰ মানে এমনি বাৰেলং টকবিগাঁৱত হয় এইটো। হয়। আৰু কিমান পলিং ষ্টেচন কি? আমাৰ ইয়াত মানে বাৰেলং মানে polling centre left ৰাইটত আমাৰ মানে আণ্ডাৰত আমাৰ মানে 19টা গাঁৱত আছে। আৰু আমাৰ ইয়াত মানে স্থাপন কৰাটো আপোনাৰ মানে 35 বছৰৰ তাৰ ওপৰত হ'ব স্থাপন কৰাটো। গাঁৱটো। গাঁৱটো। ৰাস্তাৰ বিষয়ে কি ক'ব? ৰাস্তাৰ বিষয়ে কৈছোঁ, আমি এতিয়া 35 বছৰ হোৱাৰ পাছতো আমাৰ এতিয়া ৰাস্তা বেয়া হোৱাৰ কাৰণে আমাৰ কিমান কষ্ট পাইছোঁ। ইয়াত স্কুল যোৱা ল'ৰা ছোৱালীকেইটাওতো চাইকেল চলাই যায়। আৰু আপুনি মানে বৰষুণ দিলে যাব নোৱাৰে। আৰু কিবা বেমাৰ আজাৰ হ'লে আমি কিমান কষ্ট পায়। চাইকেল লগত মানে ঠেলি মানে লৈ গৈ আছোঁ। আৰু মানে কিছুমান মানুহৰ কাৰণে বস্তা দি বান্ধি তেনেকুৱা মানে টোপোলা কৰি পেলাই দুজন মানুহে মানে কাণ ভাৰ লৈ পেলাইহে যায়। এনেকুৱা বহুত মানে কষ্ট পাই আছোঁ। আৰু কি কি সমস্যা আছে? সমস্যা আমাৰ ইয়াতে এইটোহে আছে। আমাৰ এতিয়া ইয়াত আমাৰ এই 19টা গাঁৱৰ পৰা আমাৰ ইয়াত গভৰ্ণমেণ্ট LP স্কুলটো খালি দুইটা গাঁৱত আছে। বাকীখিনি 17টা গাঁৱতো ইয়াত মানে LP school হোৱা নাই। এতিয়া এইবিলাক ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে কিমান কষ্ট পাইছোঁ। কিছুমান মানে শিক্ষা মানে শিকিব মানে নোপোৱাত এনেকুৱা মানে অৱস্থা হৈ আছোঁ। 19টা গাঁও মিলি দুটা LP school. অ, দুটা। ME school, high school? এতিয়া ME school হোৱা নাই আৰু মানে হাই স্কুল হোৱা নাই এইখিনি। এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীবোৰ ME school, high school ক'ত পঢ়ে? আমি ইয়াত মানে কিছুমানে বকলীয়া যায়, কিছুমানে ডিফু যায়, এনেকাই মানে জাগা জাগাত তেনেকা ভাগ কৰি গৈ আছোঁ আৰু। আৰু খোৱা পানী কিবা? মানে খোৱা পানীটো আমি এতিয়া ইয়াত বহুত দিগদাৰ। কেলে মানে ইয়াত আমি দমকল মানে পুতিম ক'লেও মানে 20 ফিট তাৰ ভিতৰত খান্দিলে পাথৰ। সেইকাৰণে আমি খান্দিব নোৱাৰে। কিছুমান মানে কুঁৱা খান্দি পেলাই তেনেকুৱাত মানে যেনে তেনে মানে খাই আছোঁ আৰু। মানে বোকা পানী হিচাপতে খাই আছোঁ। চৰকাৰী আঁচনি, পানী যোগান আঁচনি নাই ইয়াত? ইয়াত মানে কোনো নাই। নাই। ইয়াত মানে এতিয়ালৈকে আমি মানে কোনো পোৱা নাই। একটা দুটা গাঁৱত কাৰণে আমাৰ মানে ৰিং কুঁৱা দিছিলোঁ, কিন্তু এইবিলাক ৰিঙক মানে কাম দিয়া নাই। আৰু হেৰি কি হৈছে, ল'ৰা ছোৱালী বা মানুহৰ বেমাৰ হ'লে ক'ত যায় আপোনালোকে? আমাৰ ঘৰত মানে মানুহ যদি মানে বেমাৰ হয়, আমি মানে বকলীয়া মানে মেডিকেল চাব চেণ্টাৰত লৈ পেলাই তাত মানে চিকিৎসা কৰে বা মানে কিছুমান মানে ফাৰ্মাচী গৈ পেলাই মানে চিকিৎসা কৰে। এইকাৰণে আমাৰ ইয়াত মানে 19টা গাঁৱত আমাৰ মানে ইয়াত হেৰি আছে, পপুলেশ্যন বহুত আছে। আমাৰ ইয়াত নাই ক'লেও আমাৰ 4000 মানে ওপৰত আছে। এইকাৰণে আমাৰ এইখিনি মেডিকেল চাব চেণ্টাৰ এটা লাগে এতিয়া। বকলীয়া ইয়াৰ পৰা কিমান দূৰ? বকলীয়া আমাৰ ইয়াত মানে বাৰিয়ালং টকবি গাঁও এল পি স্কুলৰ পৰা আমাৰ হেৰি আছে, ইয়াতে 8 কিলোমিটাৰ আছে। বকলীয়ালৈ? বকলীয়ালৈ। তাৰমানে 8 কিলোমিটাৰ দূৰত গৈ আপোনালোকে চিকিৎসা কৰিব? অ, হয়, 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 মানে চিকিৎসা কৰে। চৰকাৰক কি আহ্বান জনাব, কি অনুৰোধ জনাব, ৰিকুৱেষ্ট কি কৰিব? ৰিকুৱেষ্টটো আমি সেইটোৱে মানে কৰিছোঁ যে আমাৰ চিকিৎসা বিষয়, আমাৰ চাব চেণ্টাৰ লাগে আৰু আমাৰ ৰাস্তা বদলি, যিখিনি আমাৰ এতিয়া P C C, আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰীবিলাক এতিয়া আগবাঢ়ি আছে, ইহঁতৰ কাম মানে কৰা, লগতে আমি এতিয়া আমাৰ গাঁওবুঢ়া কমিটিৰ দৰে আমি ইহঁতৰ লগত ছাপৰ্টাৰ দিছোঁ যে ইহঁতৰ যিটো কাম এতিয়া আগ মানে বাঢ়ি থকা, এইখিনি কামটোত, অলপ চাই দিবলৈ কাৰণে আমি চৰকাৰক আমি মানে হেৰি মানে আমাৰ হেৰি আমাৰ গাঁওবুঢ়া টিমৰ পৰা আৰু আমাৰ ইয়াত গোটেই আমাৰ 19টা গাঁৱত আমি ৰাইজে মিলি পেলাই আমি এইটো মানে হেৰি মানে জনাই দিছোঁ। অনুৰোধ জনাইছে। অ, অ, অনুৰোধ মানে জনাই দিছোঁ আমি। মুঠতে আপোনালোকৰ সমস্যাবোৰ সাৱধান অ, হয়, হয়, হ'ব লাগিব। এতিয়া আমাৰ ইমানখিনি, এতিয়া ইমান বছৰ থাকি ইয়াত আমাৰ এতিয়ালৈকে একো এইবিলাক সুবিধা নাপালে আমি অলপ মানে বেয়া লাগি আছে। সেইকাৰণে ভাল হ'বৰ কাৰণে আমি আপোনাৰ, মানে মিডিয়াৰ বিলাকৰ কাৰণে আমি ধন্যবাদ দিছোঁ, আপোনালোকৰ আহি আমাক এইবিলাক মানে ৰিপৰ্ট মানে লোৱাৰ কাৰণে। ধন্যবাদ। বৰ ধুনীয়া। Keton kelang atum pen non malom asai kecheklem pame pen ajok rahi biha klembang atum police arideng penang an chingnang ponlonglo. Lasonsi pini Jakhong niphai 11 arni sitame Dillai Police Check Gate along sitame Dimapur pen kevangbom ihum a truck registration number AS01CC695 along ketevar abangphu kangni adim along pen lin 20 ra gram 860 an kelongpon. Laso aganja lapen laso truck tevar abangphu aphan sitame police atum pen cheparideng dunsi nep ingnang poncheklo. Tevar abangphu Khuslendra arta ningkan 11 lapen Bihar asor pusi pangthekpon. Pini labangso asai dengpon along SI Bipun Chudia, OC Dillai Police Station, SI Hirak Jyoti Das, ASI Jiten Gogoi, UBC Pulak Sharma, UDC Anand Das, UBC Pankaj Baglari lapen alanglitum along klemrap pen ari sangho atum cherap chetudun mesi labangso aganja truck along pen kenepdun long. Lakha 25 Nilip MAC constituency parlopon Koilamati pen Chutiana adak BBC atovar non malom kangram phere meme anset anpinlo. Laso atovar along rat atum kedam kevang chelat asu ahut sitame habit ingnar lapen kaprek prek nampi sitame kechetong long pen kephere penang an batai batai dotanglo. Laso aphuthak mathapon Nilip Chingbrum Youth Association, Student and Youth Council Nilip aro Koilamati Development Committee atum chelangsi labangso aram kepangthai asai kedengpon. Asai keklempon along Chutiana SGB lapen rat asai klembangphu Jem Phangso atum sitame chetongdun. Nanglitum Koilamati pen Chutiana dak kilometer 5 si ajak. La tovar akung kung nangtum kepan, pini pen batai ko-an bak nangtum klempon? Oh, nelitum Nilip CYA Chingbrum Youth Association atum, Chutiana pen Koilamati adak along panbom vangbomsi pini anke nipho an plengtanglo. Oh, pi apot ma pulotangte, oh, ingnar pen kasiksak akai sitame nelitum chethanponlo, ingnar lapen bongkrui pen lapen aduk kek along, aduk kek along mane ihi pen gari vang, ihi pen bike vang lason chetheklongle pen kachingkoi kachetong lason dopik lapen joni si nelitum klemponbomlo. Pini bang an bang chetong nang? Pini nelitum bang 57 ni an chetong longlo pini. Pini labangso amei along nangtum kecho jun pen nangpardan, kethe keding atum Nilip along kethe keding atum nangchetongdun mada? Oh, pini nipho kechok along bangke lapusonsi Diphu pen, akehai James Phangcho alangli nelitum along vang pen nanghumri pen nelitum aphan kecho kejun lang carton pen chenglok lapen phak ok lingkrep ko nangvanpilo lapen Sar Jiren Ingti lang carton kadokave nelitum aphan nangvanpi pensi nelitum pini arnisi bangke dorlo. Lapen aparta nangtum ladak kam keklem mate habit kepan atum bang an do pini? Pini habit kepan atum bangke bang 45 ni doji. Anparke latum aphan ke arnisi angbong pen nangtum CYA association ahin pen, ko-an alo nangtum la arnisi nongnam mate hajira nangtum kipipon ke? O, nelitum Nilip CYA youth det chetong long pulo tangte nelitum hajira chipijok ponji athema pirthe umoisa pen ajok nelitum chetong long-o-edet amatsi chetong lap pote nelitum youth, 1000 up do members. Sitame nelitum hajira si pironglo. Inut pen 200 arnisi. La pini labang 40 sose atum kepan, habit kepan atum angbong nangtum CYA a members adoma mate kaprek angtan pen kevang atumsi ladak kam klem? Oh, nelitum pini habit kepan along abangke angtan pen atum aphansi hanglo, nelitum abangke chelangdunlo, kepan nangji thengpi pangjok nangji, lapen tovar akungkung along, la ko-ansi kepan kepale nangji ma lahai si nelitum chelangdun thekchotlo.